heart disease as well, there's this stroke. Ndiyafuna ke qala siqale sicacise bana when we talk about heart disease, sithetha ngantoni, as well as when we talk about stroke, sithetha ngantoni na, and how do we match all these two things together ke ngoku? Okay. Msasazi, xa sithetha nge-heart diseases sithetha ngezinto ezibizwa ngoba zii-cardiovascular diseases, abanye bathi zii-cardiac diseases, so ligama elinye elo. One could say cardiac diseases, heart diseases, cardiovascular diseases. Now i-stroke, msasazi, sesinye zezifo ezentliziyo, so naso sifolisha under the cardiac diseases. Now ezi zifo ezi msasazi zizifo ezichaphazela intliziyo kwakunye nemibhobho le ehamba igazi, imithambo eyegazi. So ndiyafuna ke into yobana I want us to firstly unpack the heart disease. Are there any risk factors for intliziyo, isifo sentliziyo? If yes, what are the risk factors? Yeah. I-risk factors zikhona msasazi ezimenza umuntu abesele engciphekweni yobana abe nazo ezi zifo zentliziyo ezi, because unobangela oba umuntu abe nesifo sentliziyo awucaci kakuhle ngokophala, but ke ngoku kunezinto esithi zi-risk factors. Eyokuqala i-risk factor kukuba ne-high blood pressure, uba ne-high. Yeah, so ukuba ne-high kuyakwenza into yobana ube at the risk of developing a heart disease. So mhlambi i-heart disease, it could be heart attack, it could be stroke. So once ube ne-high blood pressure, because xa une-high igazi phaya libaleka kakhulu, because imithambo leya i-constricted phaya lihamba khona, yenze ke ngoku ipressure uba mayibe phezulu kakhulu kulaa mthambo igazi lihamba kuyo. Also ukutshaya, umuntu otshayayo msasazi ukwi-higher risk of developing izifo zentliziyo. Now xa sithetha ke ngezifo zentliziyo, ezifo zentliziyo ezo ndiyarhalela siqwalasele kakhulu i-heart attack ne-stroke, Okay. because ezona ziphambili kakhulu ezi zimbini, i-heart attack ne-stroke. Stroke, yeah, sure. Yeah, so ukutshaya kumbeka ebungciphekweni obuphezulu kakhulu umuntu to develop as cardiac conditions, and also lack of physical exercise. Xa umuntu inactive, masuba aka-exercise okanye nje umuntu osoloko ezihlalele engenzi into, uyatya nje kuphela akho nto ayenzayo, imbeka engciphekweni loo nto le into yobana develophe i-cardiac diseases. And also enye into embeka engciphekweni umntu, even ukusela nakumbeka engciphekweni. And also xa bekuke kwakhona umntu onesifo sentliziyo efemelini, kubalulekile kakhulu that xa sele i-family members at the age of 40 and above zihambe ziyokwenza i-cardiovascular assessment, ukuskrinwa nje into yobana akukho high blood pressure, intliziyo isebenza kakuhle, umntu right na. Mfundisi, ndiyafuna ke ngoku into yobana ke singene apha kwi-stroke ke ngoku. Can you please tell us about the risk factors ze-stroke as well as the symptoms mhlawumbi njengoba busixelele kwi-heart disease? Okay, all right. I-stroke msasazi, intliziyo siyayazi mos uba umsebenzi wayo kukuphampa igazi emzimbeni wonke, intliziyo. Now intliziyo ke msasazi inga ngenqindi lomntu. Okay. Intliziyo yomuntu inga ngenqindi lomntu. Now njengoba iphampa igazi ke ngoku inemibhobho emikhulu emibini,
all pump igazi liye throughout the body cells esithi aorta, and also kube nombhobho olibuyisayo back enhliziyweni libe seliyopurifywa emaphaphini apho kwenzeka khona iprocess esithi i-oxygenation. Now umuntu xa eba nestroke msaza sithilo mos uba ukutshaya, i-high blood pressure, i-poor diet and i-physical inactivity zii-risk factors. Now ukutshaya oku xa umuntu etshaya msasazi uyaqonda uba uphefumla i-oxygen ene-nicotine okanye ene-carbon monoxide. Oxygen le yaphaya emaphaphini akhe, and phaya emaphaphini kulapho igazi lipurify khona, liklinwa khona, and now la oxygen leya ine-nicotine okanye i-carbon monoxide izawungena phaya egazini. Xa ihamba kulaa mithambo yegazi izayidamaja laa mithambo leya, ibe damaged phaya the lining of those blood vessels, arteries zibe damaged. Once ziba damaged ke ngokunana kube lula into yobana ufomisheke into esithi i-atherosclerosis. Oogqirha xa beyibiza phaya bathi i-atherosclerosis. I-atherosclerosis msasazi iba linqatha nje lincinci eliya likhula ngokwexesha lihamba liye likhula. Now elaa nqatha eliya okanye elaa futha eliya liyawuvala umthambo wegazi. So ukuze ube umntu abe nestroke ke ngomsasazi, sube laa mithambo ihambisa igazi engqondweni. Kukhona umthambo oye wavaleka, kulaa mithambo ihambisa igazi engqondweni. Uvalwa yintoni laa mthambo msasazi? Uvalwa yile nto sithi yi-atherosclerosis. Elaa nqatha liye laya likhula phaya kuye, laya likhula, and then once ke ngoku liblokhe igazi lingakwazi udlula phaya elaa futhi eliya, umntu uzawuba nestroke because i-oxygen emele uba iya phaya kwi-brain cells ayiyi, ii-nutrients eziphaya kwelaa gazi kumele ziyofutha ii-cells phayana, azisayi ezaa nutrients eziya, umntu abe nestroke ke ngoku. Mfundisi, ndiyafuna ubana ke ngoku usicacisele into yobana i-relationship yezinto zoyi-two yesifo sentliziyo as well as i-stroke ihamba ithini na, as well as ndiyafuna usicacisele mna nomphulaphula ekhaya into yobana how do I reduce i-risk zobana ndibe nesifo sentliziyo okanye ndibe ne-stroke. Okay, i-stroke umsasazi masicacise ngoba i-stroke esi sesinye zezifo ezentliziyo njenge-heart attack, sesinye sezifo zentliziyo, or myocardial infarction, which is heart attack, or congestive heart failure. Zininzi kakhulu msasazi, more than 20 izifo ezichaphazela intliziyo. Now esi stroke ke ngoku msasazi esi sendisichazile mos uba once imithambo ehambisa igazi engqondweni iblokheke, into ebangela uba iblokheke ibangelwa ngumntu otshayayo, umntu otshayayo okanye ngumntu otya ukutya okunamafutha amaninzi. Kuyibangela umntu abe nesifo sentliziyo xa utya ukutya okunamafutha amaninzi, amagwinya, every day utya amagwinya, ezi junk foods esizityayo every day, umntu utya junk foods, iyayibangela laa nto yobana abe sengciphekweni uba divelophe isifo sentliziyo. Ityuwa eninzi, ufumanisa uba utya ukutya okunetyuwa eninzi kuyambangela into yobana angaendapha edevelopha i-high blood pressure because of laa tyuwa eninzi esekudleni. Now then ke ngokunana aendaphe ke ngoku le mithambo le including intliziyo iendaphe istreyineke intliziyo, nemithambo le ehambisa igazi phaya entliziyweni nayo iendaphe idamejeka, abe ne-stroke okanye abe ne-coronary heart disease, which is i-heart attack yenye yazo, i-coronary heart diseases, i-heart attack.
Now i-heart attack ke msasazi sisifo esivele nje senzeke at any time nakubani na nangeliphi ixesha intliziyo ivele ime umntu asweleke ngenxa yoba kuvele kwama intliziyo. I-heart attack ibangelwa yinto yobana intliziyo mos njengoba iphampa igazi msasazi Sure. lisiya emzimbeni wonke, but nayo iyalidinga igazi eline-oxygen nee-nutrients ukuze intliziyo ikwazi usebenza. Mazenze umzekelo. Sure. Itraki le elayitsha i-fuel ukuze ihambise laa fuel eza fuel tankers eziya iyadinga uba nayo igcwaliswe ibe ne-fuel ukuze ukwazi uhamba ihambise i-fuel. Now intliziyo ke injalo nayo msasazi, as much as uba iphampa igazi emzimbeni wonke, but also nayo intliziyo iyalidinga igazi eline-oxygen, igazi eline-nutrients. Now once ke ngoku kwaphaa kwintliziyo kunemithambo phaa kuyo esa igazi kwaphaa kuyo intliziyo, once laa mthambo loya i-coronary artery iblokhe ngenxa ye-atherosclerosis, elaa nqatha liye lafomisheka phaya ngaphakathi kulaa mthambo kublokheke igazi, uendapha umntu eba ne-heart attack. Once ke ngoku intliziyo ime ngenxa yoba ayifumananga enough oxygen nee-nutrients, laa heart attack ibangela uba ingabi sakwazi intliziyo uba iphampe igazi emzimbeni wonke. Once yaphela ifuel kulaa traki leya iyema msazana, once ime laa traki leya ifuel ayizukwazi ukuya apho beyimele uba iya khona, kwenzeka umonakalo ke ngoku ufomisheke le nto sithi yi-heart attack. Yeah. Mfundisi, ndiyafuna into yobana usicacise. There is someone who is questioning me or on WhatsApp. Yeah. Uyabuza into yobana ikofu singakwazi uba siyiphunge to avoid into ye-heart disease. Does ikofu have anything to do with ukubana ube ne-chances zobana you can have isifo sentliziyo, mfundisi? Ikofu msasazi siyayiphunga, but ke ngoku once sayiphunga kakhulu because of course ineswekile Yeah. ikofu, so akufuneki into yobana iswekile ke ibe ninzi emzimbeni because yenza i-diabetes, and once umntu abe ne-diabetes kulula into yobana abe nesifo esentliziyo. Once ibe ninzi ikofu, that is iswekile ibe ninzi, ayimelanga ibe ninzi, imele nje aphunge ngendlela efaneleyo. Sure. Mfundisi, ndiyafuna into yobana, because you've just mentioned into ezibalulekileyo kakhulu. What lifestyle changes ekufuneka into yobana ndizenze ke ngoku? Okay, fine, ndifumene le swekile mne okanye ndinesi stroke. Oh, zeziphi i-lifestyle changes ekufuneka ndizenzile mna? But before you respond to that question, I think there is a voice note from Umphulaphuli. I'm not sure if na uzawuthetha ngale sithetha ngayo, but masimve. Mulincoma nguThixo Hasmeni lona beCredoc. Ndikumamele ke namhlanje, noko bendibhizi kwiveki epheleyo. Ndiyavuya uba ndizawusiva ilizwi lakho ku-98.4. Enkosi chu. Right. Okay. Masiqhubeke mfundisi. Let's talk about the lifestyle changes ke ngoku. After ndidiagnosiwe into yobana ndinesifo ndinesifo se-heart sentliziyo okanye ndine-stroke. So zeziphi izinto emandizenze to manage yonke le nto? Okay, so esi sifo esimsasazi siyapreventeka. Ukusipreventa usivikela ngento yobana utshintshe indlela ophila ngayo. Iimpawu zaso nemsasazi, if uyafilisha into yobana une-chest pains, une-chest pain, le pain le uyiva into yobana iyaradieyitha isuka apha esifubeni iye emqaleni iye emagxeni, le pain iye emagxeni ide ibe khona nakwiingalo ezombini okanye kwingalo eyi-1,
ube ne-shortness of breath, uyive intloko ikhaphukhaphu, lightheadedness, ibe khaphukhaphu intloko, ube ne-nausea. Then zimpawu ezo ezitshoyo into yobana kusenokwenzeka into yobana unesi sifo, unenye sezifo ezentliziyo. So kumele into yobana ke ngoku uye kwagqirha okanye udibane nogqirha wakho eza kwenza le nto sithi i-cardiovascular assessment, athathe i-history, medical history, family history yakho, and then if you are at risk uza kutsala amagazi and also akuse kwimatshini esithi ECG imachine. And then once kwafumaniseka into yobana unaso esifo okanye u-at risk kwesi sifo, kufuneka wenze le nto sithi yi-lifestyle modification, ukuprevent uba siqhubeleke esifo esi, utshintshe indlela ophila ngayo. Amadoda ayeke utshaya, nosisi, because ayingomadoda kuphela atshaya, nosisi woke umntu otshayayo makayeke utshaya, because laa nicotine leya ephayana ecubeni idamaja ii-artery walls. Makayeke utshaya umntu, maka-exercise umntu, i-exercise nje, regular exercise, so that umzimba ube active, igazi liyakwazi uba lihambe kakuhle phaya. Bangatya abantu msasazi ukutya okunamafutha amaninzi, makabe kahle nje amafutha okanye abe mancinci, angabi maninzi ekutyeni, because kuzambeka at risk of developing a heart disease. Ityuwa ingabikho ninzi ekutyeni, kubhetele into yoba iske ingabikho at all kunoba ibe khona ibe ninzi msasazi ityuwa. Mayingabikho okanye ibe khona nje kancinci ityuwa. And also i-cholesterol level ezi-high ke zibangelwa ngamafutha. Nazo so kubalulekile into yobana umntu a-exercise, ehlisele amafutha amaninzi ekutyeni, ityuwa eninzi ayehlisele nayo, and also ayeke utshaya, ayeke ukusela. Sure. Mfundisi wethu masivale ngenxa yexesha, but before we do that, ndiyafuna into yobana ke ube namazwi nje wokugqibela kumphulaphuli usekhaya. Yes, amazwi okugqibela msasazi, esi sifo izifo zentliziyo ziyanyangeka. Sure. Ziyanyangeka, ziyelapheka, ikhona i-treatment yaso esifo esi, akhona amapilisi akhona umntu ayawanikwe. And if kuyabonakala into yobana sekunzima kakhulu, ikhona i-surgery eyenziwayo, kwenziwa izinto esithi bo-heart bypass phaya, okanye enziwe i-heart transplant xa seyonakele kakhulu. So sisifo esinyangekayo esi, kudingeka umntu o-above 40 years nangaphezulu into yobana aye for i-medical check-up ne-examination of the heart, for i-screening, into ezifana no-high blood pressure, i-heart rate ukubetha kwayo, and all. Once umntu abe nepeyini ayivayo njengade iphele apha esifubeni neradiatayo, kumele aye kwagqirha msasazi. Mr. Chezana, masibulele tata ngexesha lakho, ube nomvulo omandi. Masibulele msasazi, inkosi kakhulu. Right, that was uKhaliphile Tsazana. Yena ke, he's a health specialist based in Bizana. Namhlanje ke besincokola phansi kwesihloko esithi ke heart diseases as well as stroke. Usivele ke mphulaphuli. Mrs. Masiyenze ngoku ibe yi-4